Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisiza ke ngozocacisa into yokubana ke kawufuneka iKaizer Chiefs yenze kanjani ukuzikhwalifye pha kwi-quarter finals ke ze-CAF Confederation Cup. Bakhona ke abanhliziyo zimbi abathandaza into yokubana iKaizer Chiefs ingangadluli. Bakhona abagxeka kwalo wini weKaizer Chiefs abathi ke kangeperforme kakuhle konke idlale umdlalo ombi pha izolo. Bakhona ke abanqwenela into yokubana ke ingadluli kwalapho kwi-group stages. Maske sibacacisele nabo beve. Into yokuqala ke xa uphume uyiteam yase-South Africa ubheke pha kumazwe lapha eAfrika uyodlala imidlalo eCAF, into ofuneka uyenze pha kukukora, ungabi nandaba namdlalo omhle, ungabi nandaba napasi ezithile, ungabi nandaba nawukudribula, ungabi nandaba noba ube ne-ball ungabi nandaba noba une-ball possession, ungabi nandaba nokubana ke ukuthi iteam yakho ibidlale kakuhle kakhulu. Into ebalulekileyo pha kukukora, futhi uyakwazi ulidifende lonqaku, ulidifende kophela umdlalo omhle kula mazwe aseAfrika kweza stadium awubalulekanga, ngoba uyawuthi usazama lo mdlalo omhle uxakane nento. Into ebalulekileyo kule midlalo lapha eAfrika xa uphuma ubheka pha eAfrika kukuwina. Cha ubuwine njani ayinandaba, as long uba wena ubuye no-3 points ekuhambeni ibalulekile loo nto. Ndicinga uba niphendulekile ke nina ke benisithi iKaizer Chiefs ke ibinomdlalo ombi. Sidlule ke lapho iKaizer Chiefs ke baphulaphula ke iphumelele pha izolo, iphumelela pha ngo-1-0 abafana abadala inqaku elihle lifakwe pha nguPulemoti bebetha pha iZesco United yapha eZambia. Asizungena kakhulu ke lapha emidlalweni baphulaphula ngoba ke apho sikhoyo silapha ekubeni iyawuthini na izikhwalifye pha kuma-quarter finals e-CAF Confederation Cup. iKaizer Chiefs funeka iphumelele kule midlalo yayo emithathu, iphumelele imidlalo emibini ilandelelana uze ikwazi ukubana kube sendaweni entle kakhulu ke lapha ke kuma-group stages apha ku-Group D. Now ukhumbula into yokubana iKaizer Chiefs yathi ivule yabethwa pha liqela le-Al Masry lapha e-Egypt ngo-2-1 pha idlalela pha e-Egypt. Yazi iKaizer Chiefs yamkela iZamalek apha eMzantsi Afrika edraw ngo-1-1. iKaizer Chiefs yabheka pha eZambia yafika yaphumelela yabetha pha iZesco United ngo-1-0. Nansi imidlalo eshiyekileyo ke iKaizer Chiefs ke iKaizer Chiefs izawuphinda simethe eZamalek pha e-Egypt. Ibuye iKaizer Chiefs yamkele i-Al Masry apha eMzantsi Afrika, ibuye iKaizer Chiefs yamkele iZesco United apha eMzantsi Afrika. Inemidlalo emibini ke ezayidlala ekhaya, inomdlalo oyi-1 ezodlala away. iKaizer Chiefs nefuneka iyenzileke lapha, funeka iphumelele imidlalo emibini ifumane u-6 points, idibane nalo 4 points nawe ibe ngu-10 points, ishithabathise ibheke pha kwi-quarter finals. Okanye kuba kuyasindakala iphumelele umdlalo oyi-1 kwenye idrawe emibini ingayiqabeza kaneleyo, kodwa ngoku uluzi awufanelekanga ibe ngoku iyawuthola. Into ebalulekileyo ngoku mayiwine le midlalo isekhaya yomibini, yenze sure uba ke lungaphandle ibuya nedraw. Emveni koko abafana abadala bangqawuza ke babheka pha kwi-quarter finals ke ze-CAF Confederation Cup. Siselapho ke abafana abadala bapha kunumber 3 ngo-4 points, ukulandela pha iqela ke iZamalek ngo-5 points, ukulandela pha kukhokhele pha iqela le-Al Masry ngo-7 points ngoba lidrawile neZamalek pha izolo. Emgqibeleni pha kunumber 4 iZesco United ke no-0 points. Into ethetha ukuthi ke iKaizer Chiefs ke njengoba ina-4 points idinga imidlalo emibini izogqiba ithi tsigxada uyofika pha kwi-quarter finals ke ze-CAF Confederation Cup ke baphulaphula ke. Injalo ke imeko yeKaizer Chiefs biyafuna ke ukudlula ibheke pha kuma-quarter finals. Nani ke baphulaphula ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.